Асылым қадірмен көрме, шықылай арнасын көріп отсыздар. Бүгін бізде Oppo A57 телефонға видео звонок, аудио звонок пен WhatsApp-та звондаса. Келмейді төбесінен бұған хабарландырып, осында звондап жатыр деген сияқты. Көрмейді. Тек дауыс шығып тұрады екен, болды екен. Қазір. Қоңырау шалып жатыр. Келмейді. Енді осыны қалай шешуге болады? Oppo телефондарында енді. Енді кез келген телефонға да несі болуы мүмкін. Қолдан көрсеңіздер. Яғни, ол үшін не істейміз? Настройкаға кіреміз. Телефонның настройканы былайынан түсіріп көрсеңіздер болады. Және бұл жерден біз настройканың ішінде уведомление строка состояния дегенге басамыз. Осы жерден төменге түсеміз, сіз қараңыздар. Мына жерде WhatsApp деген бар. Осыны қосамыз. Строк уведомление деген. Оны шап көреміз. Енді келіп тұр. Міне осылай қоңырау шалып қалғаныңызды уведомление деп айтқанда, уведомление хабарландыру дегенде өшіріп қойған екен. Өшіріп қойғанды қосып қойасыздар. Егер пайдалы болған болса, пайдасы тиген болса, ұнаған болса, міндетті түрде каналға тіркелеміз. Сау болыңыздар.